bar tu padohan ni jurgan mulut menaking. Kalau Yesus datang, ingot songo panokobor gini bana, dang boy dono taat Tuhan. Dang balga dope sucok ni HKBP Jogjaon. Julu magodang may bana, dang boy. Julu balga masih butet nami, dang boy. Moldok tu hataro baro. Julu marpaho pumahami, dang boy. Kalau Yesus datang amang inang, siapkah kita? Sudah bereskah kepribadian kita ini? Sudah baikkah kita kepada semua orang? Jalaido naking didok di ayat 30 nomon. Dungo mahamu. Dungo dong lapatan ikon kita terus dungo. Dang boy modom daw. Dungo lapatana sadarlah, berjaga-jagalah, waspadalah. Lihatlah perkembangan zaman ini. Lihat. Molo marukil peka dongata di kota Medanan, adong banjir. Alarm doi dihita, alarm peringatan itu. Moloro peka bencana alam di luar nasing. Di luar nasing itu alarm. Bawa topu-topu do hamateani. Topu-topu do haroro ni panakoi. Dang marboa-boa itu alarm. Jagama. Huhut martangiyang. Dang nadidok nadison moloduk ko martangiyang amang inang moloduk ko martangiyang terus. Ba songon Superman mahita. Manang songon Iron Man. Daw. Ringgas peho martangiang amang inang. Dang nama dok itor mabiar ma paru kilo ni daw. Itor biar ma parsahito ni tuho daw. Daw. Disoso itur puko pehita dungo hamu martangiang lapatan na. Bereng jol managaledo ho. Idok Matius 24 ayat 40 sadai. Matius 20 ayat 40 sadai. Berjaga-jagalah dan berdoalah supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan. Roh memang penurut, tetapi daging lemah. Galedo dagingon. Jadi mau disosoi kita berjaga-jaga dungo hut martangi yang pabawa nagaledo ho orbuk doho. Orbuk dohita. Jadi asa unang galehita manaon akahaporsuhon manaon akanamasa nang parsahiton pe asa nang topu-topu hita madele asa nang topu-topu ta salahon Tuhani martangiak ko martangiak kita sa margogo ido didok buke detai tung halak na margogo do si partangiangi disihita dungo, disihita martangiang, dang mabiar behita tu akhir zaman dang be, dang mabiar behita tu aka kiamat dang be, dang mabiar hita, kiamat pe portibion, akhir zaman pe portibion, bereng manaking, haluau doi tu akana porsea, alai tu akana so porsea, tu akana olorade majako Jesus. Bobonosan maibana mabiar hatahuton ma akahitir maibana hitir ala dang di parade ibana rohanai majako Jesus daw mabiar maibana diuhum Jesus ala itu hita kana porsia hamu kadongan haluau doi ala hamonangannya kena porsia doi perlombaan donua yang nama nguluon, perlombaan asa tak capai garis finish. Adong matutu kisah nyata, lupa usia negara dia dagi. Seorang pelari atletik diutus dia ikuti suatu perlombaan. Dia berlari, tetapi di tengah perlombaan dia terjatuh. Hirana keseleo. Si majujak nai
Semua orang, semua penonton sudah terheran-heran dan merasa kasihan. Dan ada yang bersorak, sudahlah, berhenti sajalah, keluar dari arena pertandingan. Keluar karena merasa kasihan. Tetapi sang atlet ini dia tidak mau. Dengan terpengkol-pengkol, dia tetap melanjutkan perlombaan sampai garis akhir. Memang dia nggak menang dia, kalah dia. Roma tutua kawartawan, suku-sukun mak tu ibana. Kenapa kau paksakan dirimu? Sudah sakit kakimu ini. Kenapa kau paksakan? Kenapa kau nekat? Apa kata atlet ini? Dia katakan begini, negaraku mengutus aku supaya aku sampai garis start, sampai garis finish. Negaraku mengutus aku bukan tidak sampai garis finish. Jadi aku harus bertanggung jawab. Sampai garis finish dia. Hamu akadongan buhado hita sampai garis finish na mangulaon. Na porsetu Jesuson. Sampai garis finish. Ada, kita katakanlah ilustrasi yang berikutnya ya. Mudah-mudahan dakola gabe pagajak kuate. Ubere nga kipas-kipas aka di baruason. Saya bermahamuinang advendo gabe sejuk roha. Ada seekor hewan yang di atas pohon begitulah. Saya agak sungkan ngomongnya. Hewan apa ini? Di bagasan rohamuna mate. Ngadi butuh hamu hewan aha dangi. Bolo ala heau mangula dia di pahai jae di dokmai herek ate. Nah, dibutuh hamu do herek. Maaf, monyet yang kecil. Ada angin topan yang datang kepada herek ini. Dengan secepat kilat dia memegang kayu itu, pohon itu. Hebat menang dia. Ada juga angin yang sangat besar mau menjatuhkan herek ini, yang angin yang kedua. Dia pegang itu kayu. Aku tidak takut. Menanglah ini herek ini dangi. Kalah ini angin yang gede-gede ini. Tapi angin yang ketiga, angin sepoi-sepoi. Itormodo maherekon. Itoroma galubangi. Mitop dabu tutano. Atik na songoni do hitate. Dang songon. Songon sikap na ido masud tu. Ro parukilon. Tuhan, marasahi Tuhan. Roh kerugian di tiga-tiga Tuhan. Sonang ngolu dapat pasu-pasu. Siapa kau? Siapa gereja? Saya nggak punya waktu. Disi magale hita, itoro magalubang nagogo, debu mahita. Waspada. Dungo mahita ka mga kaina. Topu-topu do akajamanon. Amin. Martay mahita. Mulia tema diho Tuhan di Advent parjoloon disosoi hami asadungo martangiang Advent ima penantian. Ada kepastian. Pasti dohoro Tuhan napa dua haliho. Nang peda kubutuh hami adigan aladak urusan hami. Urusan nami noaing para dehon rohanami manamunemuho. Para dehon haporosyon nami maca koko. Ikon rade hami. Ikon siap manasa diari pe. Tuhan. Pasu-pasu ruasmon. Dia kapar karejoan nabe. Ramoti saluhutna. Nomor 33 nagaba ASN. Pegawai swasta manang di dia pe. Ho matutuna paturehon. Mandongani. Patauhon nasida. Akan namar sahit tutu. Nong tartikting nakingan. Di warta jematon. Pamalu mamang.
akan nama rukil di keluarga antara suami istri na toras tua kayanakon pos rohanami nahodo tutu patureho nasida akan nama sihol di sirokap itodi na pusbulung nami nama sihol di pasu-pasu peranakonon aka keluarga tutu ramoti maamang kepastian asongoni matutu di jakon nasida di advena parjoloon. Tuhan gudang do tutu aka ulaon di tonga-tonga ni huriam di bagasan samingguon aka panitia Natal diganup kategorial na didongani panitia Natal umum ni huriam HKP Jogjaon pasu-pasu saluhut nasa boy tutu dinggan mardalan las rohani akai nakon nami sikola minggu remaja na posubulung nang hami aka amaina nang suderos di huriam nama mestaon ari Natalon las rohanami tutu Tuhan di pesta Natalon Allahu hilalahami tutu pandonganionmu di HKBP Jogja dot di hami ganup marsada-sada. Tuhan songinang di akar ruas di huriam namor lang tahun padungan saripeon dot tutubu pasu-pasu saluhut na nasida las di rohana sida las di rohanami doi ruas ni huriam naung pasahaton pele tahun pele bulanan hamaulia teon perpuluhan dohot bunga altar nang aka pembangunan pe ramoti saluhutna nang aka pertukang nami na paturehon bagas ni padita ramoti aka pertukang nami didongani aka tim pembangunan secara khusus di Sinode Gudang HKBP dari Marsugut pos rohanami huriam HKBP nahodo napunasa ramoti pardalanan ni rapoti songinang naborhat paditarsot nami dohot utusan seresoton dongani manasida jala di bagasan saminggu tujulanon Marsugut akayana konami ujian ujian tengah semester Tuhan holan tu tanganmu dohu pasatami aka geleng nami aka enakon nami yanakon di huriamon pasu-pasu saluhutna asaboy tutu nasida marsiajar denggan jala diramotiho dipatauho mengalusi aka soal ujiani dongani ruasmon dinalaho mulak non salpu parmingguanon na membuat aka kendaraan nabe dohot aka ruas partisipan narap mariminggu rap dohot hami mulak tuinganan na pasu-pasu nasida salutna atong Tuhan sahat diho matutungulu nami huriam keluarga nami naka perkerejuan nami marhite Yesus saya martangi yang mulia tema diho amin. Marede mahita huhuta pasahat mapeliata Jesus
Ale Tuhan debata para sirohana sumurung na mandok mulyati do hami tuho. Ala di paboto hokko tu hami marhiti hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus na lau salpu. Sugut langit do hotano. Alai na hot do anggo hatam. Ro dina salileng-lilengna. Siasima roham dihami pahot marohan nami marhapor siaun dihatam. Mar hiti-hiti to di purbadia. Taida jala tapakilaho dog udang niaka sahit nama sanuaing di Portibion sada sahit nama ceposi ima H naromar hite virus HIV alanit ulaut tado patuguhon rohani akadongata namar sahit HIV AIDS asa marsi gor parkirimon dinasida na mangulu di bagasan holong ni rohani di bata. Padu ngomahami jala paringga sami martangiang asa marsi roha hami paimai mahokko marhite hite naolo hami mangulahon nomoni roham di bagasan ngulu nami. Tatangnya kon mapelea tatu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroni salduhut selen leho na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hu pasat hami ma siana nelihon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti hasahu para siya kami pilihanon pati buluh na rajaon mutong-tongan ni kuriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam mutada hami gudang ni selen lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok mulyate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami ro di saling-lingna mauliate marohanami tuho ala diramotiho hami di bagasan tahun parhuriaon naung salpui asini rohamdo na pasahatok kami tu bagasan tahun nai baruon huida hami di bagasan asa tahun ini dengan dibasam buas doho mangalehon barita nauli tu hami asa mardame jala marasonangan rohanami ditabaiho do bilangan yakana porseya akan burju mengeloi hatam di pargogoi hodo akan porsia dohot na posom akan mamaritahon habel gaun muritonga-tonga ni huriam tung naso habilangan do sude dengan dibasam nasa tauni sian minggu tu minggu sian bulan tu bulan sahat rodi sadariom dipaheni hu puji hami maguarmu jala hu pasangap hami maho sai gonggomi jala pasu-pasu manang huriam tabai maganup ari toropnya kena porsia namar holong ni roha diho sai pararat ma harajaonmu disadok Portibion sai ramoti huriam asa unang sau tahinya kapar jahat na mengebeti hararatnya harajaonmu sai unang luas suryami disusai digaori manang dileai ramoti akan napinilitmu pai masahat tuhang uluam sai ramoti masudena posom nama meritahon barita nauli sai jauh ma akan asau tumadaho
do parugamo nasing asadot nasida pasangapo guarmo. Saya ramoti jala perbediai mahuriam sahat ro di haroni Tuhan nami Yesus Kristus. Amin ale amanami na di banua gijang. Saya pinurbedia maguarmu. Saya ro maharajaonmu. Saya saut pelomone roham di banua tungaon song na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesanami. Di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami to gihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marni daho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala saya dipasaor honma damena tutodim. Hurian itu hatta, hamina martugas di minggu harianon pasahaton selamat hari minggu madihita saluhutna. Shalom.